Үтүө күнүнэн, мин аатым Старостина Саина, Чурапчы улууһун Уйбаан Доосо аатынан Дириҥ орто агро-оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ буолабын, салайааччым Дьячковская Клавдия Андреевна. Тоһугурааччы тоҥмут отончоон ытыһым сылааһыгар ирэн, үтүө суобастаах, амарах сүрэхтээх, дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээ, иһитиннэр. Маанылаах хара тыабыттан Суугунас күөх суорҕанын быыһыттан хайдах арахсан таас куорат уулуссатыгар илдьэ тэпсиллэ сытаахтыырбын диэн муҥатыйан, ньолҕоруйа ууллан көрөн турдахпына кырамтыйа кырыа муус кыырпаҕар кубулуйда. Күндү ааҕааччы, киһи барыта айылҕа оҕото, айылҕаны кытта ыкса сибээстээх, айылҕаттан аһаан таҥнан олорор. Биһиги оҕолор айылҕабытын кыра эрдэхпититтэн харыстаан, көрөн-истэн улаатыахтаахпыт. Мин бу Иван Ксенофонтов «Маама отон ытыыр» диэн кэпсээнин ааҕан баран хайдах курдук Икки оҕолоох эдэр ыал аҕыйах чаас иһигэр хаарыан тыабытын алдьатан барбыттарыттан наһаа соһуйдум уонна кэлэйдим. Тыа диэн бу экосистема биир көрүҥэ, манна баар кыыл-сүөл, араас үүнээйилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса сибээстээхтэр, тулуллубат тутаахтаахтар. Ол курдук чыычаахтар уйа туталлар, сымыыт баттыыллар, Үүнээйи өлгөмүннүк үүннэҕинэ үөн-көйүүр, хамсыыр харамай элбиир. Ол иһин тыаҕа таҕыстахха айдаарбакка, оту-маһы алдьаппакка, сир аһын аһары сомсубакка сиппитим кэннэ бэйэҕэ сөп буоларын көрөн хомуйуохтаахпыт. Кэпсээҥҥэ олоҕуран экологическай знактарынан өйдөбүнньүк оҥордум. Бу знактары кэпсээн ис хоһоонугар сөп түбэһиннэрэн бэйэм уруһуйдаатым. Кэпсээҥҥэ ис хоһоонун билиһиннэрэр буоллахха, икки оҕолоох ыал куораттан массыынанан тыаҕа отоннуу кэлэллэр. Ыал аҕата уот оттор, үүнэн турар хахыйахтары кэрдэн, остуол олоппос оҥорор, мутук лабаа кэрдэн палаапка тардар. Бу олох сыыһа. Ол иһин бу знактары уруһуйдаатым: уоту оттума, маһы кэрдимэ, хатыны алдьатыма. Үүнээйилэр сэбирдэхтэригэр фотосинтез барар, ол түмүгэр айылҕаҕа кислород баар буолар. Күөх сэбирдэхтээх, умнастаах үүнээйилэр ахсааннара аччатааҕына фотосинтез барыыта бытаарар. Тыаҕа отон бөҕө үүммүт, оҕолоро отон угун үрдүгэр сыталлар. Күөлэһийэллэр, отону комбайнынан үргүүллэр, бу олох сыыһа. Комбайнынан үргээтэххинэ, отон силиһэ, умнаһа алдьанар, ыалдьар. Оччоҕуна бу сиргэ өр кэмҥэ отон үүммэт буолар. Отон үүммэтэҕинэ, остунан аһылыктанар көрдөрөр, бочугурас, улар ахсааннара аҕыйыыр. Ыал аҕата үүнэ турар хаптаҕас угун лабаалары отоннору тоһутан киллэрэр. Манна күргээтэххэ, үүнээйи алдьанар, ыалдьар, өр кэмҥэ үүммэт буолар. Кыыһа даачаҕа үүннэрбит моонньоҕон уктарын тоҕо тосту туппаппытый диэн ыйыппытын ийэтэ сыыһа быһаарар: «Даача үүнээйитин бэйэбит олордубуппут, онон харыстыахтаахпыт, отон айылҕата үүнээйитэ бэйэтэ дьиикэй үүнэр, ол иһин киһи барыта көҥүл отоннуур, тэллэйдиир, бултуур». Оннук буолбатах, ким да олордубатах, бэйэтэ дьиикэй үүнэр хара тыа үүнээйитин харыстыахтаахпыт. Тыаҕа сылдьан көтөр-сүүрэр уйаналар, сымыыт баттыыр, уһуур кэмигэр мээлэ хайдаарыа суохтаахпыт. Бөҕү-саҕы барахпаппыт, тыаны кэрдибэппит, алдьаппаппыт, баһаар ыыппаппыт. Тыа олохтоохторугар киһилии сыһыанныахтаахпыт. Бу өйдөбүнньүкпүн Наталья Михалева сайа тылларынан түмүктүүбүн. Аар тайҕам, алаас дойдум, халыҥ баайдаам хаампа күөҕүм. Бырастыы гынан дуу, эккэлии эҕэрдэ эйээрбит. Эйэргии эрэнэ кэтээбит, кэнэн киэппитин, кыараҕас сыырбытын. Кыра ычабытын, болҕомтоҕут иһин махтал.